lamsogo jotono tinini kothomangkha suarirok yak khilik sakao muito butang kha yaphang berem neichicharni butang chiba oro sao ang nung bai tongo tai nung bebak thangtani wano angni logio tongnai tinini srung thaingkha ani langmao jesapano phaitun haipon ang kaitorni borok nung waisasuk saisung khedama tongkha nung saisung keu bai kok sajangnai kwrui da wngkha abong kha Jacob bini nokni nongkhorui thangpuro wngmani hai phiaba kaitor afuro bini bwkhao kok saka afurni simi hinke bo saijong hinei sak no wansukliya Rebecca bai Isaacni apher busla Isu bai Jacob wngkha takhuknei kwthalai manya Jacob bini bwta Isuni hamari manthaino segui nakha bo buphano tatal sawui a hamari no nakha aboni bagui Isu bai Jacob teibo kwthaui manlailiya Isu Jacob no jolijagui butharnani hinibo wansukha aboni bagui buma Rebecca khe Jacob no bini mama Labanni nogo rohornani wansukha Rebecca Jacob no saka Isu jolimani hamyasak nungnini mama Labanni nogo no tongdi hnei pheba Rebecca afurni simike bwsla Jacob bai kaglainani nangkha Jacob bo bini mama Labanni nogo thangnani bagui bini nokni nongkhorkha Rebecca ni bufayung Labanni nok wngkha belai no hakjal belai lama hakjal tei lama rogo bo belai no kirima singsa hake Jacob saisung ni bagui bo belai no kirijakha bolongni msamayung tei dakairokni yakni bono sabo phiyoknai bini logio kebo kwrui bo bathagyawi je mansak himui no tongkha bo bini langmano mthangnani bagui se bo abo haimango tamni hunke nogo tongkhangka bini bwta bono butharnai himang Jacob kaisa jagao sokpaikha a jaga wngkha agio bini chuchu Abraham kaitorno khulumani jaga hake horbo wngkha hake Jacob belai no lengjakha haipano Jacob a jaga tamo bo sawi manya afurke Jacob bini bisnaro kariwi kaisa holong saka bokhorok berawi thuka a horo Jacob kaisa imang nukha bono a imang phunungnai wngkha kaitor Jacob imangko kaisa yakhlik kolokma nukha chukno hani simi o swngjar jora a yakhlik songsajak a yakhlik tei kaitorni suari rok nongkhorlayo tei kasalayo wngui tong afro kaitor bono saka naidi ang nung bai tongo nung thangtani wano angnono hamyani katirwi tonnai angnono o hauno taisa kifili tubu phinai angnono samarok khlaipaya sakno angnono yakarglak Jacob afurke saka omoba kaitorni tongmani jaga sibla ang sawi simanya phung aisiri keno Jacob sijaka a jorang kha athu kirirok gmadorop tei saljung sadorop Jacob a jagano mari snamui rinani muchungjaka kaitor bo bai kokbo saka afurke Jacob bo kobong snamani a holongno no aro achukriwi thongla snamui rikha bo aro thogrok luwi kaitorno a jagano ya pharkha bo a jagano Bethel ni mung pharka abongkha kaitorni nok hunmani afurke Jacob bini lama himpikha afurni simi botamong khangke bo bini bwta Isuno kiriliya bo bolongni msamayung tei dakaitrokno bo kiriliya tamni hunke bo sawi mankha kaitor bo bai tongo kaitor bono hamyani katirwnai tamni hingke kaitor bono kokriwi paikha